Hih mipa in Pasian min paulapin a ut bangin gamta-in zi 80 nei-in mi teng ban khem kawikawi banah a cikziathuai mahmah le a mulkimhuai mahmah in gamta banah a tawpna ah a thu le a la teng a kitheih ciangin kumpi thuneite in manin tu laitakin thungkia hi. Hih mipa in kua hi a, a gamtat khelhnate in bang hi a, a nasepnate in man mah hiam, Khristian biakna tawh kituak mah hiam cih ahi zongin hih video sungah kikum sukkhawm ding hi hang. Video like, follow cihte na meksak hamtang un cih hong thum masa nuam ing. Video pansuk pah hi leng. Hih mipa min in Warren Jeffs ci-in kisam a, amah pen US gamah tengin a biakna in Khristian biakna khatin genin, Khristian biakna sungah bang pawlpi cih bel media ten gen lian kei inah, hih pa inah zi bekbek pen 80 kim nei-in ta pen 60 kim nei a, amah le amah Pasian kamsang dan khatin kigenin thu khat peuhpeuh a gen ciang hitaleh, na khat peuhpeuh a sep ciang hitaleh, hih pen Pasian sawl hi cih bekbek tawh thu gen ahih manin mi tampi in um le mi tampi in a nungzui ahih manin a gamtat a mana a man kei zongin mi tampi takin um uh hi. Ama thugen a um mi peuhmah in hih pa thugen limlim a vekin mangin a neihsa uh van le na khempeuh zong hih pa i cih bangbangin kizang le kizek banah a diakin numei naupang cihte bang a pasal neih hun ding cihte nangawnin hih pa i thukhen bangin gamta uh hi. Hih pa in hih bangah a gamtat theihna dingin nidangin a pa zong amah dan mahin zi tampi tak mah na nei a, a pa zi neih zah nangawn tam lua ahih manin kuaman na ciamteh man lo hi ci-in na gen hi. A pa hong sih ciangin a pa dinmun aman luahto a, a pa zi honpi khat zong aman zi-in tenpih to-in, tua banah a mulkimhuai mahmah le a cikziathuai mahmah thu khat om lai-ah tua in bang hiam cihleh, kum cing nai lo numei note pen buan ziauziau cih bang, luppih ziauziau cih bangin om a, kuamah in lah paupih ngam lo banah a paupih om leh hih pen Pasian sawl hi, no hell khuk tung nuam maw ci-in tua bangin tawn bawl pahpah a, bek tham loin a sung pana piang a tanu cih nangawn lupkhoppih in a tawpna a tanu nangawn zi-in a nei ahi hi. Hih bangin a ut bangin hong gamtat tohtoh ciangin Pasian in awi lo hi ding hi ven. Tuma kum bangzah hiam khat lai-a kipanin naupang kum cing nai lo khat tungah a khutkhelhna hangin kumpi thuneite kiangah kitai kha a, kumpi thuneite in a mawhna hangin na man pah a, man hi mah leh thungkiat ding ut lo veve ahih manin taisim ding pen na hanciam kha ngei a, ahi zongin kumpi thuneite in na man kha veve hi. A kimat a kipanin tu ciang a lungkia mahmah hi ci-in media ten gen a, a thungkiatna thung sung mahah a lungleng lua mahmah ahih manin amah le amah zong thumvei bang kisihbawl ding cih nangawnin gamta ngei a, hih bangin a ut banga gamta sia khat in a gamtat hoihna le a hoih lohna a pawlpi mite in thei hi mah leh a kithuahkhop uh le a thugen pen a kuma simpha khin ahih manin Kawlte paunak khatah thuman lo khat pen a sawt luat ciangin thumanin kimu hi a cih mah bangin kuamah in man lo hi ci-in nial tuan lo a, hih siapa i gamtatna khempeuh a man mah hi ci-in pawlkhat in tuni dongin teci pangpang lai-in hih siapa pen a man lopi tawh kumpite in hong matsak hi. Tua ahih manin a manlang theithei-in hong khahkhiat nadingin thu ngetsak ni ci-in a pawlpi mite in tuni dongin nasiatakin siapa i thungkiatna panin a tuak theihna dingin thu ngetsak tangtang uh hi. Lawm nang e, hih bang sia na deih hiam? Hih bang dan gamtatna in siampi khat adingin a kilawm a kituak takpi mah ding hiam cih na muhzia le na ngaihsutzia comment ah tawm khat hong gelhsuksak ve maw? Video a tawp dong nong etsak lungdam.